Moi la kotha shuru kora agete moi Atal Bihari Vajpayee, our former Prime Minister and leader of BJP, tai pora ekta kotha koa laga aji yate moi kobole mon jai ase. Moi alag alag district te beraise, sob district te kotha korise, hoile bi etu kotha tu ula nai. Hoile yate aha piche te, aji apni khan ke sa piche te etu kobole mon jai ase moi. Atal Bihari Vajpayee pora andhera ekta Hindi laga ase, moi Nagamese pora bi bujai dibo apni khan ke. Andhera chhatega, suraj niklega, kamal khilega. Ena aji tu Phek district te kile koi ase koile apni khan yate bohi thaka khan, moi bhabna kore ekdom hardcore BJP khan ase. Aro BJP ke bishi morom thaki kene Phek district te ki hoise ami khan sob jani ase. Itu piche te bi apni khan yate jama kuribo para, aro jama kurina aji itu meeting loi thaka toh apni khan BJP ke bishi morom thaki kene yate ahi kene boha ase. Itu karne Atal Bihari Vajpayee laga itu quote toh moi yate apni khan ke koa ase. Aji dukh pai ase, andhera ase, hoile bi fujur hobo ekdin. Aro Phek district te bi ami khan MLA tu ulabo koi kena etu sob manu ami khan mili kena kam kuribo.